Paɣaba maa ka yɛn yɛli bi zom ni so ŋun nam ba, A yi baŋ ni a je doo maa, nyin di chɛ o niŋ amiliya. Paɣa ni tooi ku saha n-naai n-zaŋ chaɣ doo niŋ o amiliya ka gari o n-gol o gari more than 3 years ka di nyɛla ŋuni n-kuli bi bɔri ni o dɔɣi. Ka o mi daliri shɛli din chɛ ka o kuli doo ŋɔ. Ah, ka o ku mi reason ŋɔ ka n kul o immediately ka misunderstanding kana ka di nyɛla dini ka doo maa du m-ba ka yɛr o dɔɣima dɔɣima o ti yi na o next minute doo maa yɛn nyoomi ka o kpabi puli. Yes. Mama maŋ kuli nyɛli n ka diri shɛhira. Paɣaba pam be Tamale ka di kuli nyɛla kaman look hali o ni yi do so yiŋa di pa shɛli o daa kula saha di paati laɣim niriba amaa o ni yi o yiŋa bi gadama nyaaŋa bɛ zaŋ o mi ti poobu ka paati n-lan nyɛli ni doo maa kunya ka baŋ ni kaman di zabo ŋun daa bi bɔri ni o dɔɣi ti o ka paɣaba maa pam yɛri li amaa saha paaya ni ti zo n-yi lala yɛltɔɣa ŋɔ maa puuni as paɣa. Kafin bee wula ka yɛn yɛli maa shiriku shiriku pam.